Lune de janvier. Une renarde folle et fière s'est agenouillée devant la borne en granit. Longtemps, elle a humé la trace. Quel âge a-t-il? De quelle lignée? De quel talus? De quelle vigne? Plus tard, elle distinguera dans la rengaine lugubre quelques strophes d'amour. Plus tard, elle lâchera sur la neige quelques humeurs. Je marche dans le sentier des vendanges tardives. Il fait si clair que les bruits sont visibles. Il fait un tatamar à l'intérieur de moi. Je suis amoureux, si amoureux. Et si la renarde se trompait de prétendant? Je psalmodie une rengaine aussi aigre qu'un vent de taïga. Je marche dans le pré qui mène au lac. Il fait une nuit si bleue que le ciel est nu, transi. Il n'y a qu'une étoile, ponctuation face à la lune. Il fait une lune cruelle et silencieuse au cœur de l'hiver. Il fait un roulement de tambour dans mes branches. Je suis aimé, tellement aimé. La lune de janvier est la lune des amours de renard. La lune de janvier est la lune des chats perdus, agonisants. Et si la renarde se trompait volontairement, ignorant sa seigneurie et ses codes? Je souffle comme un renne affolé dans les sous-bois. Je marche sur le lac Banquise, caché sous la neige. Il fait une nuit si verte que les sapins sont invisibles. Il fait un concert de braise dans ma rétine. Plus une seule cheminée ne fume, il reste dans l'air une odeur de feu. Je suis en joie vive et inquiète. Qui est le gardien de chaleur? Où est le préposé aux bouillottes de pierre? La lune de janvier est la lune des incendies et des disparitions. La lune de janvier est la lune sous zéro, sans bilan ni promesse. Et si la renarde renonçait à son lignage, vœu d'indépendance et de rébellion? Je hurle à la lune une pavane à ta beauté. Je trace ton effigie sur le tableau blanc du lac. Ainsi marqué au givre, à la langue collée sur la balustrade en acier, à la stridence du gel cru, au désespoir de renard, à la danse de renarde, la chanson de cette nuit du 11 janvier 2009. Psaume de la première station. Quand la lune serait du sage, le fou danse pieds nus dans la neige. Lune de juin. La jeune renarde de l'année s'est aventurée dans la cité. Elle a dîné des poubelles de l'hôpital, dormi sous un cheval à bascule du jardin d'enfants. Elle a surpris la chasse d'un beau chat borgne. Elle ne sait rien des amours impossibles. Plus bas sur la place des Tilleuls, on prépare le bal. L'accordéoniste exerce ses doigts sur un plateau de dés. Le mime fait la statue de Charlot.
tandis que la petite frappe magicienne lui vole son argent. Parmi les fêtes religieuses, il se prépare une grande nuit païenne. La lune de juin sera la lune des plaisirs. La jeune renarde se déhanche et lève la queue. Son matou borgne s'est glissé dans le bar à champagne. Elle se remet du roux et rallonge ses cils. Elle rêve d'une cigarette à bout doré. Elle ne sait rien des pièges de la nuit. Plus bas sur la place des Tilleuls, on aligne les chaises. L'accordéoniste chauffe sa voix à coups de genièvre. Le mime pleure comme Laurel, tandis que l'innocente magicienne accuse un enfant. Parmi les réceptions se prépare un rituel orgiaque. La lune de juin sera la lune des dépucelages. La jeune renarde est dérangée par un pompier et sa majorette. Son matou borgne n'a pas vu le coup de balai. Il se toise et s'ignore. Chacun son caniveau et son impasse. Elle ne sait rien des amours à risque. Plus bas sur la place des Tilleuls, un couple ouvre le bal. L'accordéoniste jongle avec les boutons de nacre. Le mime s'alanguit, tandis que l'amoureuse magicienne embrasse un lapin. Parmi les fûts de bière se prépare l'ivresse des corps. La lune de juin est la lune des peaux et des lèvres humides. La jeune renarde se saoule de frites à la bière. Son matou borgne se fait une souris. Quelle tristesse ces balles d'été, et repoussante l'œillade des rats boiteux. Elle ne sait rien des amours obscènes. Plus bas sur la place des Tilleuls, on éteint les guirlandes. L'accordéoniste repose ses doigts dans la tiédeur d'un corsage. Le mime à mort la mort, ivre-mort, tandis que la douce magicienne prête ses seins pour un portefeuille. Parmi les détritus se préparent les trahisons. La lune de juin est la lune des amours à la sauvette. La jeune renarde incendie de haine les fenaisons. Son matou borgne ne la voit plus quand il fait des clins d'œil. La lune de juin est la lune des amours aveugles. La lune de juin est la lune des serments estropiés. Cette lune de juin est une lune aveugle et bancale. À la 6e valse, un talon s'est cassé et la belle a pleuré le restant de cette nuit du 7 juin 2009. Quand la lune danse, le fou chante avec son ventre et le sage regarde ses pieds. Lune de juillet. Dame Renarde a établi son royaume sur la plus belle place, entre l'évêché et le grand palais. Sa silhouette est noble et déliée. Jusqu'à son ombre s'impose le respect. Elle a conquis ce territoire de haute lutte, de séduction et de complot. Elle connaît les habitudes de la mère supérieure et les travers de l'huissier du tribunal. Le silence promis et l'enjeu des secrets lui donnent une blanche impunité. Cet après-midi, elle a veillé sur 3 bouquets de glaïeuls devant la croix des missions, a déposé en prière une fiente de noyaux de cerises et a filé jusqu'aux cuisines de l'ange.
L'orage a délavé la ville et dévasté la roseraie, quand le beffroi sonnait la fin d'un paroissien. La nuit s'annonce nerveuse et bruissante. La télévision annonce un événement dans le ciel. Rue des coiffeurs et des salons de beauté, Dame Renarde réajuste sa fourrure, bain d'argile, de soleil, d'ortie et d'eau calcaire. Son poil est devenu d'argent et de platine. Sous les lights de l'entrée du dancing, on la prend pour une louve. Elle s'invente des histoires en regardant les mâles bouffis de solitude chasser la gueuse. Elle aimerait, sans rire, consoler celui qui entre accompagné et sortira seul. Elle lèche un peu une cicatrice sur son poitrail. La nuit de juillet, chaloupe de langueur. La nuit, la lune qui monte est bleue et vibrante. Sous un cèdre du grand jardin, Dame Renarde affole un mâle élégant et maladroit. Elle se donne et prend, force et rage. Fait s'agenouiller 2 compagnons de ribote et passe la nuit avec un courtois. Au petit matin, elle ira dans le jardin du curé mâcher des plantes abortives. Elle ne s'encombrera plus de descendance. La lune de juillet est énervée et fuyarde. C'est la lune des étreintes et des enlèvements. La lune de juillet est décrétée américaine et soumise. C'est la lune des rêves perdus et des désillusions. Dame Renarde a déjeuné d'un inséparable. C'est un 7 juillet que cette oraison 7e a traversé le ciel, souvenir de foudre et de mort de l'homme aux cheveux rouges. C'est un 7 juillet 2009 que Dame Renarde a déposé le fruit de ses entrailles sur la 7e tombe du cimetière des enfants. Quand la lune penche, le sage vacille et le fou s'agrippe au vide. Lune d'octobre. Cette lune a filé droit vers les plaines du nord. Un froid vif et tenace remontait des sapinières. Au village en bas, toutes les cheminées fumaient. Le jeune bétail passait la nuit au pré. J'entendais les sonnailles et les sautes du vent. Au pays de Heidi, la lune est authentique et vierge. Un vieux poète de l'Alpe l'a trouvée belle comme un fromage, la lune en rebibe ou en raclette. Face à moi s'ouvrent 3 cols de contrebande, de braconne et le plus escarpé de transhumance clandestine. La lune de ce soir est un projecteur qui interdit l'illégalité. Et le Suisse alpin naît avec une paire de jumelles.
le macaroni du chalet le préserve de l'étrangeté et des dangers inconnus. La lune de ce soir agace le sommeil du cousin de la ville, et celui du loup, et celui du bouc. Plus bas dans la plaine, l'usine de pétrochimie ne sait plus la lune, le soleil, la pluie, le vent. Elle fait les 3-8, et c'est la pause de midi 3 fois par jour, 30 minutes. Et la semaine, et le dimanche, les jours de fête aussi. Le conseil d'administration de la pétrochimie a dissous la lune dans des fûts d'aluminium et décrété que ces vampires et loups-garous pouvaient sévir à toute heure du jour et de la nuit, et la semaine, et le dimanche, les jours de fête aussi. Cette lune est posée à la perpendiculaire de la plus haute montagne. L'amicale de la Société de développement a le projet d'y installer un remonte-pente, un dortoir huté, des canons à Edelweiss et une fontaine à Kreuter. Le vieil hôtel graisse et craque à l'approche d'un nouvel hiver. Le chien est borgne qui surveille la soupe aux légumes. Le chat dort dans la salle à manger. Il manque une poule au poulailler. Ce n'est pas un renard, mais une fouine. En silence, elle a perpétré son rapt, juste un chouettement de gorge et un battement d'ailes. Le vieil hôtel ronfle et soupire cette nuit de ronde lune. Une femme fume sur la terrasse de contrebande et de bracone. La lune a dépêché sa course derrière l'alpage. Vite le désert, vite l'océan. La lune d'octobre est la lune des passades et des passages. C'est la lune des châtaignes et des potées de choux. La lune d'octobre est une lune cotée en bourse et sous brevet. C'est la lune des faillites et des transports de fonds. C'est la lune des désordres et des chutes. L'étoile polaire est plantée sur Zurich et Vénus est voilée. Écrit de premier givre sur la vitrine de l'Office du tourisme le 4 octobre 2009 dans une vallée alpine. Quand la lune est en fête, le fou se distille et le sage fait sous lui. Première lune de décembre. Ce qu'il peut y avoir de vert dans ce gris. Il y eut une bourrasque, il y eut une neige. La montagne est si grande qu'elle va basculer par la fenêtre. Il fait si froid à la vitre. Au loin, des phares de voitures dans les vignes, un vol de corneilles sur les épicéas, un feu de jardin. C'est un silence de cristal et d'angélus. Un merle prie, le chat grommelle. Ce qu'il peut y avoir de mauve dans ce beige. Il y eut une bourrasque, il y eut une neige. Sur la route de la ville, des monceaux de feuilles mortes et des chants d'enfants. La nuit s'avance, si grande qu'elle va basculer par la fenêtre. Il fait si sombre à ma meurtrière. Une renarde étrangère cherche fortune parmi les camions de la voirie. Le ciel s'est levé avec sa grande voile de froid. Ce qu'il peut y avoir de roux dans ce bleu. Au loin s'allument les réverbères, le clocher de l'église et la maison de commune. Aux fenêtres de la banque, le bal des nettoyeuses défausse le calendrier de l'Avent. Une renarde turque cherche pitance dans la rue des kebabs. Le ciel est déchiré par un vol d'avions de chasse. Fausse petite guerre pour un pays petit. La lune n'ose plus sortir en croissant. Une renarde a brûlé ses papiers kosovars. Elle cherche refuge sous la marquise du couvent. Le vigile,
loyale et méthodique, fait feu. Une renarde musulmane agonise sur une tombe d'enfant. L'écran de contrôle a signalé la fin de la guerre. Le pays s'est rendormi dans son missel. La lune de ce soir est une lune chrétienne et terriblement souveraine. La lune de ce soir est pleine comme une barque. Ce qu'il peut y avoir de noir dans ce noir. Il va falloir écrire un 12e article à la Constitution de la haine. La lune froide de décembre est la lune des peurs et des stupéfactions. La lune froide de décembre est la lune des frontières intègres et des abominations grotesques. C'est la lune des temps de banquise et des promesses volcaniques. Écrit en vrac sur un lambeau citoyen le 2 décembre 2009, à l'heure du journal télévisé. Quand la lune brille, le sage bouscule ses mots et le fou ronfle dans ses plumes. Deuxième lune de décembre. Elle a déboulé derrière les monts de l'Est. Il faisait encore jour, il faisait déjà nuit. Venait de passer quelques jours à météo déraisonnable. Pluie grosse de mousson, vent chaud du désert. Un merle chantait dans le noisetier comme en dimanche de fin de carême. Rarement on avait vu une lune aussi énorme. On aurait pu la toucher en tendant les bras, on aurait pu saluer ses gens sans élever la voix. Une superbe lune pleine. Son disque n'est pas parfait, avait assuré le mathématicien. Je savais simplement que 12 fois cette année, elle avait fait l'exercice pour assurer un tel spectacle une 13e fois. Un renard trottinait sur 3 pattes le long du chemin agricole. Sa patte avant gauche avait éclaté sous les mâchoires d'un piège. Il se vengeait depuis en saccageant les poulaillers. Dans la vieille vigne, il a gobé un mulot à la dérive et sucé quelques grains de raisin gelés. Il partait chasser la gueuse dans la rue des dancings et des traiteurs de luxe. 3 pattes, c'est bien assez pour faire le beau et pour étreindre. Dans le salon de l'antiquaire, le champagne est un peu madéré et les biscuits roses poussiéreux. Toutes les vieilleries ne prennent pas de la valeur en rajoutant une année. Sa femme acquiesce et sa servante aussi. Dans la salle à manger de l'antiquaire, on chipote un peu de pintade froide, de rancœur et de mépris aussi. L'an nouveau est mort déjà, sous tant de touffeurs. À ce moment, la lune est à la verticale du hameau de Pierre. Il lui manque un bout sur la droite. Le mathématicien calcule l'angle et la minute de l'éclipse. Je sais simplement que certains chagrins ont escamoté la lune de censure et de coulpe. 13 lunes pleines pour une seule année. Ne restera dans les mémoires que cette petite imperfection d'un court instant. Le renard à 3 pattes sirote une bière au bar des queues touffues. Il a gagné une prothèse au poker et l'admiration d'une renarde aux yeux d'or. Dans la chambre de l'antiquaire, le gramophone gratte un vieux swing. Une babouche esquisse un pas de valse.
La nuisette de madame est mitée aux ajours. Dans le lit de l'antiquaire, la tendresse a le poinçon d'expertise. Le restant de désir est d'époque, et le semblant de plaisir est une copie. Fuyant les chansons à boire et les danses traditionnelles, la lune a glissé derrière la colline, avant les 12 coups de minuit. Attestation de notaire et Pierrot, l'année 2009 a bien connu 13 lunes. Je m'incline et ôte mon chapeau à plumes. Le renard est aux urgences. L'alcool et l'amour lui ont bouffé le cœur. Il meurt à demi d'avoir vécu à double. 1000 vies, 1000 morts, il meurt pour de vrai parce que c'est la vraie vie. Il renaîtra sous les doigts d'un taxidermiste inquiet, surveillant du salon de l'antiquaire la porte du poulailler, le boudoir de madame et le décolleté de la servante. Écrit sur parchemin, sans enluminure, la nuit du 31 décembre 2009. Je m'incline et rends sa plume à Pierrot. Quand le sage compte ses lunes, le fou les empile par paquets de 13.